Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana mũtongoi wa ODM Raila Odinga ta ũmũvũnyanĩie kana ta mũvũnyanĩi ĩtina wake kũmũtia mbevonĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kũkwatĩanĩa na President William Ruto. Aineenea kũya Ũkamba wa Mbooni, Mutula nĩwaweta kana kĩĩ kĩyĩsa kũsiĩĩa kyama kya Wiper kũmũtw'ĩkĩthya Kalonzo President wa Kenya ũsakũaninĩ wa 2027, aithingĩlĩla kana vai sua o na ũmwe we ũkamũkwata mbau Raila ĩtina wa ĩtambya yĩĩ yake. Kyama kĩtawa Wiper, nzou syake syĩ Kĩthungo Kĩtũndũ Ward. Na vandũ vala ũ Kalonzo ũsũvĩawa vetawa Makueni. Na twĩtia atw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Ala me kĩima, o na imbiti ikamama. Nĩmonie nani aithi vala vandũ? Nĩmonie nani athi vala vandũ? Myaka 15 tũmũkwete, twamũthambya anyunga ta malaa, na akwate manya aitũtia, nake akaũka ũtũkũlya o wĩa. Raila akakũlya Kalonzo wĩa. Nũndũ kembwa ti Kalonzo, ndakwata vinya ũla wĩmbwa e naw'o. Na kembwa ti tei wa Kalonzo, ndavika vau. Nũndũ ũla ũngĩ paa kwokĩlya kw'oko we, ũtetheesya mũndũũme savalĩ itatũ. Ona nyie nĩtĩkĩla ona Kalonzo ndimũnengete o ndaĩa. Savalĩ itatũ. Savalĩ ya mbee ayũtia, ũyĩtĩkĩla. Savalĩ ya kelĩ, ayĩtĩkĩla. Ya savalĩ ya katatũ, ayũtia ĩngĩ. Ai. No ĩwa mũndũ ũkũmbĩa nĩtetheesye mũndũ ũsu nyie.